Ko te reihi 127 tēnei Under 19 Boys W6 500 metre Heat 8 of 10. Ki te ara tuatahi, Te Wharekura o Rākaumangamanga, te ara tuarua, Tauhara College, ara tuatoru, Te Aute College, ara tuawhā, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Ki te ara tuarima, Te Wharekura o Ruatoki Area School, Te Ara Tuaono, Te Aute College, Ara Tuawhitu, Fairfield College, me Te Ara Tuawaru, Hastings Boys High School. Red flag out on the water. Ko te haki whero tērā kua rewa. Kua rewa te haki pango. Me whakamuri te haere o te ara tuawhā, te ara tuatahi me te ara tuarima. Kua rewa tonu te haki pango. Ko te haki kākā. Ko te haki kākāriki kua rewa. Ko te āhua nei kua puta te ihu o te ara tuarua, ara ko Tauhara College. Me te ara tuawaru Hastings Boys High School. E tino pātata ana te ara tuatahi me te ara tuarua kei te ara tuatahi te wharekura o Rākaumangamanga me te ara tuarua Tauhara College. Kei te kite hoki i te ihu o te ara tua. Waru, ko Hastings Boys High School tērā. Ko te āhua nei whai ana i te ara tuawaru ko te ara tuaono, arā, ko Te Aute College. E whakatata ana te ara tuawaru ki ngā haki mō te hurihanga. Starting to angle in now. Anei ko te ara tuawaru, Hastings Boys High School. E puta tuatahi ana rātou i te hurihanga, followed closely behind by Ara Tuaono Te Aute College. In the front lanes, ki te ara tuatahi, tuarua me te tuatoru also coming out of the turn at the moment. Te ara tuawaru, kua puta te ihu. E whakawhiti ana te ara tuawaru i te rārangi haurua i tēnei wā. Followed by te ara tuaono. Kei te rongo i te reo pāorooro o ngā kaitautoko i te taha o te roto e kaha akiaki ana i ngā kaihoe e whakapau kaha ana i runga i te wai. Heoi anō. Anei ngā toa whakaihuwaka o tēnei reihi, ko Hastings Boys High School i te ara tuawaru. Kātahi ko Te Aute College i te ara tuaono, ki te ara tuatoru ko Te Aute College anō. Anei ngā toa whakaihuwaka e hoa mā kei te ara tuawaru Hastings Boys, Manuhuia Blue. Anei te whakahokinga whakaaturanga i kite i te hurihanga o te ara tuawaru, arā, ko Hastings Boys College tērā i puta tuatahi te ihu. Anei rātou e whakawhiti ana i te rārangi whakamutunga. Koinei ngā whakaputanga e hoa mā. In first place, Hastings Boys High, Manuhuia Blue, with a time of 2.25. Te Aute College, Pukenui, J19s, 2 minutes and 30 seconds. In the third place, Te Aute College, Pukehou, not J19s, 2 minutes and 38 seconds. Ka pai tama mai.